La Lahorijan pen Langtibuk labangso adak along, ladak NC pu alongle theklor along sitame neli ladak abang jongdam ingtung. Ladak SK Mondol ARO atum kechokche pen ajok ladak alangtum aporial matangte la lang, kopilo, Longmukrang Timung, son of Langtuk Timung, lake SK theklorlo. Lasi alangli patta anumber lapuson helo, serial number abangke 136, patta number 37, dak number 37, lapen 0.0315. Lasonsi alanglitum asopo amensi chipidun. Lasi alanglitum konat ajakong mesi ladak, kopilo, NC alongle along sitame amen kachipidunlo. Ladak alanglitum kechokche thepik, lasi alanglitum aphan sitame nelitum case anta pinangkokpo, lapen akenangsot pulo tangte nelitum High Court along an sitame nelitum labangso case abangke file dam nangkokpo. Lapen ako ladak sitame ako keklangdun dothulang, 152 serial number along, lapen patta number 51, lapen dak number 51, lapen 0.401. Labangso along amen keklang abangke Glory Rongpipi, daughter of Jagannath Rongpi. Lake inut DFO. Lasi alanglitum labangso alongle, NC alongle along chojorden ma? Lasi labangso alam nelitum karju angtung. Inut a-DFO pulo tangte ladak longle ke kaprotect nangpo, banang le kirai nangpo abang le ladak kosonsi alanglitum asopi amen chipiponkoklo? Lasi nelitum alangphan karjupon kangtung. Lasi lata haladak la poisa kari pen ajok SK Mondol atum ladak NC theklor lapen aram jo theklor sitame along kaprek anung an abangke aram saide. Hadak NC saide, seta NC saide. Sitame la tovar pon krong kero an adim abangke ladak patta bonaisi amen si thaplap. Lasi labangso apot nelitum non hechong amat labangso apot reply nangpivek nangji. Reply nangpipe pulo tangte nelitum akangtui angdeng ta nelitum klempon nangkokpo. Padangte case porjonto ta nelitum klemponvekji labangke. Lasi non nelitum kejongdamji abangke lapuson helo. Ladak 152 serial number along Glory Rongpipi, daughter of Jagannath Rongpi, lake inut DFO lo. Ladak la patta number 51, dak number 51, lapen 0.0401. Lake la Glory Rongpipi adak number lo. Lapen inut abangke lason lo, Longkungor Timung, son of Langtuk Timung, SK. Lasi alangtum apatta number lapuson helo, patta number 37, lapen dak number 37, 0.0315. Lake alanglitum adak number lo, mantangte alongle number lo. Lasi nelitum ahin pen abangke lake lalo ke chidon thekthe. Lasi labangso ke alangtum amen kedodunkok apot labangke nelitum case an tame nelitum file, lake fileji, lapen ako akenangsot pulo tangte nelitum High Court an tame labangso apot ke labangso file abangke nelitum palidamvekji. Lasi kadokave Karbi Anglong arat aphan tame chiningrilo, lasi labangso along apot an abangke kechokche atum aphan abangke nepsi ingsai nangji. Alanglitum laso latum poisa aphansi, mate poisa amek alangtum ketheklonglo pen ajok la four lane pon krong la-an ya. La-an abangke resident pusi bonailo, setame ihi arep lapen ihi aret abang la-an abangke aram ajo lapen kopilo NC saidelang. Lasi alangtum keklem abangke chokche thektik khangjanglo, apotsi nelitum alangtum aphan sodak pen kachesong tame dengpon nangkokpo.